Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang anih tơjĕ. Gơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi ayŏng adơi plơi pla ah. Kâo khăp pap abih bang ƀing ih sem lăng gơmơi mơđung tơlơi yơh lĕ grăp hrơi mông grăp yơh hrơi lĕ. Gơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi ayŏng adơi ƀôn sang, gơmơi hmâo ta kơt ôh čuh lŏm tơ ih tŭ rŭng răng, laih dơ̆ng tŭ rơngot hning, laih lŏn ala arăng mă, pơ anih lŏn čar pơngư adih. Laih wơ̆t dŏ čar rơngiao, biă kiăng tơ ih ƀuh abih bang bruă hơdră gơmơi mơdah. Brơi ih thâo pơmĭn ƀuh klă tơlơi hơdip Yuan. Ñu ƀu hmâo tơlơi khăp thâo djru kơ ană čar mar ƀôn sang Đêga ta ôh. Tơlơi ñu pơhiăp đôč, ñu lĕ khăp. Tơlơi ñu plư ih đôč, ñu lĕ kiăng, samơ̆ abih bang bruă ñu ƀu kiăng hmâo khăp ôh. Yua anŭn djăp djuai ania ƀing tơpul Yuan, Yuan ngŏ, Yuan yŭ, tơ ñu mơsĕ sel đôč yơh. Yua kơ ta lĕ kiăng ñu mơsĕ lĕ, tơdah ñu hiăp ngă klă anŭn ƀuh laih, ñu tŭ jum ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng hlâo truh anai. Anŭn ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar rơngiao ih ƀuh laih. Mă mơ̆ng thŭn 21, ƀuh mơ̆ Yuan pơklaih ta. Hmâo Mi kơ pơklaih ta ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan hmâo tŭ jum ôh. Anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp ta kơsem lăng lăng kơ tơlơi ñu pơhiăp. Ñu pơklaih mơ̆ ană ƀôn sang ta. Tui ñu hmâo ƀuăn laih. Anŭn anai mơi ruă ruai anai lŏ pôl mă bruă Cộng sản Việt Nam, arăng ñu dŏ pơ čar rơngiao, arăng brơi ñu pơhiăp ƀơi anih pôl ƀôn gum. Anih čar Prang ñu iâu Geneva. Kơ lăm lơ 16, lơ 19 blan 6 thŭn 2024. Kơ ră glai kơ tơlơi geh găl tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn gơmơi mơđung anai met wa ah, hmâo mơ̆ ayŏng adơi tơña hơpĭn lĕ. Bruă anai hiư̆m mă hmâo lĕ hă, tơlơi pơhing ƀôdah tơlơi mơjưh. Anŭn tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang ah khăp jing tơlơi mơi mă anai lĕ jing ka ƀu thâo klă ôh, laih dơ̆ng ƀing mă bruă ră anai ka ƀu mơdah kơ gơmơi thâo. Kơ tơlơi ñu črông sai kơ bruă mă mơ̆ng lơ 8 blan 7 thŭn 2024, ƀing ñu nao pơ anih čar Prang, tơlơi mơdah hrăm ar. Laih dơ̆ng nao ruă ruai kơ bruă arăng kơtư̆ juă čăm ƀing ană ƀôn sang Đêga ta jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn yơh akŏ ñu anai lĕ mơi kiăng răk brơi ih ƀiă kơ tơlơi Yuan met wa ah. Tui ih ƀuh tơlơi ră anai. Ñu iâu đại sứ Việt Nam Mai Phan Dũng phát biểu tại Geneva hôm 19 tháng 6 vừa qua 2024. Tơlơi ñu ruă ruai tơlơi hiư̆m pă ñu lĕ phát biểu tại trụ sở Liên Hiệp Quốc ở Geneva hôm ngày 19 tháng 6, phái đoàn Việt Nam nói rằng họ tôn trọng những nỗ lực bảo vệ nhân quyền và cam kết hỗ trợ các nhóm ñu iâu dễ bị tổn thương trong quá trình ñu iâu chuyển đổi năng lượng. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi ñu plư arăng ƀuñ mĕ pơmă tơlơi ñu pơhiăp. Samơ̆ rơnŭk đưm hăng rơnŭk ta anai lĕ ñu pha ria. Ñu djă nao rơnŭk bao cấp anai yơh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Anŭn ñu lĕ anai, tuy nhiên, giới vận động lại nghi ngờ những lời hứa của chính quyền Việt Nam. Ƀing tơpul arăng đing, kơ abih bang bruă hơdră kơ ñu ngă, ñu ƀu hmâo ngă sĭt ôh jing, arăng ƀuh. Laih dơ̆ng ñu lĕ, tại buổi đối thoại với Cao ủy Liên Hợp Quốc về nhân quyền, đại sứ Việt Nam Mai Phan Dũng, trưởng phái đoàn Việt Nam tại Geneva phát biểu qua lời ñu iâu có người phiên dịch. Anŭn tơlơi kiaŏ tui tơlơi phiên dịch anai lĕ arăng lĕ tơ ñu lĕ jing tơlơi ñu pơhiăp ƀu hmâo biă mă. Laih dơ̆ng hăng djơ̆ tui hăng tơlơi ñu pơhiăp ôh. Tui hăng ñu lĕ lơi ƀai iâu nhóm dễ bị tổn thương anai lĕ jing mơnuih ƀôn sang Đêga ta phŭn hăng tơlơi lĕ ñu ƀu ngă tui čăm ƀing tơ mă krư̆ ñu lĕ ñu thâo ñu dŏ hơdip hăng ta lĕ tui akŏ khul kha ñu pơdah hlâo dih lĕ. Ñu thâo djru ta anai. Ñu dŏ hăng ta lĕ ƀu djơ̆ ñu tŭ juăt ôh, ñu dŏ hăng ta lĕ pơhrăm ta. Ngă jơlan, pui ƀơ̆ng ngă sang laih hơdip hiam klă. Anŭn ñu lĕ. Anŭn lĕ nhóm bị ñu iâu tổn thương. Tức là người dân bản địa. Samơ̆ tŏ ñu dŏ mơ̆ng tơ̆n mơ̆ng hlâo truh anai lĕ jing truh 48 năm. Truh lĕ 45 năm laih, 40, ƀiă truh 50 năm laih. Ñu dŏ hăng ta, 48 năm truh anai ƀiă truh 50 năm laih. Tui ñu ƀuăn krong ñu dŏ hăng ta lĕ 30 năm đôč ñu dŏ. Laih dơ̆ng sĭ djru ta đĭ pơyar yơh. Laih dơ̆ng blung hlâo ñu lĕ tan tăm yơh, pô phŭn pô lŏn ñu tôn trọng. Tơlơi anai lĕ jing ƀuh tơlơi ƀơi anih quốc tế arăng lăng ƀu ƀuh. Ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ briăng kơ ƀrư̆, trŭn jai, trŭn jai. Kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Tăp năng ñu djai hĭ tui yơh dah. Ră anai. Nao pơ hma ñu djai pơ hma, nao pơ čư̆ djai pơ čư̆. Nao pơ Mi ñu djai pơ Mi mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ñu kiăng hơgŏm ñu ƀơi anăp ƀuh pul ƀôn gŭm. Ñu ƀu hơgŏm ôh. Yua dah abih bang rơnŭk arăng tơmă bruă. Ƀing cộng sản kơ ƀu hmâo lưu trữ kơ phải ñu yua hệ thống kơ tơlơi arăng mă bruă. Čar arăng lưu trữ abih tơm hrăm ar kôt mốc leh tơ̆ng người dân. Kơ tơlơi người dân bản địa Tây Nguyên anŭn lĕ arăng thâo abih bang lịch sử. Hiư̆m pă tơlơi hơdip ta kiăng. Pơkiăt đe Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu kiăng hiư̆m pă. Prai abih phong tục tập quán. Blung ñu ngă ih thâo mơ̆ hă, ană ƀôn sang ta hă. Mơ̆ng blung tăm lĕ ka anih kring, ka kring mơi ka ƀu lĕ kring kăn, kring plơi rơbai mơi tăm lĕ. Blung hiư̆m pă, ñu ƀu brơi ngă yang ôh, ñu kơ̆m. Nư 97, 96, 97, 98. Ih ƀuh yơh. Ƀu brơi ngă yang ôh. Ñu lĕ anŭn phong tục ngày xưa đây ñu lĕ lui yơh. Leh hmâo pui sĭ, hmâo mô sĭ, hmâo mơnŭ sĭ ngă yang, anăm ngă yang ôh, plơi ih drao, tơlơi ih drao. Leh dơ̆ng ƀuh dơ̆ng truh, rơ̆ thŭn anai ñu ƀuh, năm 99 truh 2000. Ƀuh tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Ñu djăp tăt hĭ ƀu brơi tlah tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ñu đaŏ kơ Prăng, đaŏ kơ Mi ñu lĕ. Leh dơ̆ng brơi ană ƀôn sang ngă yang dơ̆ng yơh. Leh tơpă năng nao hơwet pơsat sô. Leh dơ̆ng blơi kơ biâo, brơi ană ƀôn sang nao yun suang pơ anŭn dơ̆ng. Ƀu brơi tah tơlơi đaŏ, brơi păt tơlơi ngă yang dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai mĕt wa, yua hơget ñu huĭ kơ tơlơi anai lĕ. Tui mơ̆ng blung ană ƀôn sang ka hmâo tơlơi đaŏ ôh, ñu brơi ih lui hĭ ngă yang. Dah ruă duăm lĕ, ñu sa jrao sĭ pui sĭ mơnŭ. Anăm čuh ngă yang anai dih ôh. Lạc hậu ñu lĕ. Lui. Pơ truh năm 98, 99, truh 2000 hiư̆m pă, ñu djăp tăt hĭ anŭn, ñu dơ̆ng blơi brơi kơbao. Blơi brơi pui, brơi ană ƀôn sang ngă yang dơ̆ng. Anŭn ta ƀuh hiư̆m pă tơlơi anai. Yua anŭn nhóm ñu anai lĕ, mơi đại sứ ñu yua anŭn, Mai Phan Dũng anai, kơ tơlơi ruă ruê ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ. Ñu lĕ čung ƀing tui, ƀing mơi tăm yơh, ñu lĕ thâo khăp thâo pap, luă gŭ pô phŭn pô lŏn. Tức là người ñu yua dễ bị tổn thương anŭn. Leh dơ̆ng ñu lĕ dơ̆ng, chúng tôi tái khẳng định sự ủng hộ của chính chúng tôi đối với những nỗ lực của Cao ủy và Văn phòng của Ngài trong việc Pap ñu mĕt wa. Trong việc thúc đẩy và bảo vệ nhân quyền, đặc biệt trong cuộc chiến dịch ứng với biến đổi khí hậu là rất quan ngại, quan trọng đối với chúng tôi. Ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng kơ tơlơi ñu lĕ ñu abih bang bruă tơlơi pơhiăp hiam klă, leh dơ̆ng hăng tơlơi pui ƀơ̆ng hăng tơlơi hiam klă tơlơi đĭ piar. Mơ̆ng tơlơi ngĭn ngot, mơ̆ng kiă kriê ƀôn sang, leh dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi ju sat ôh. Gih hŏ ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ nằm trong số các nước bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi biến đổi khí hậu. Việt Nam thừa nhận sự liên hệ giữa biến đổi khí hậu và nhân quyền. Ông Dũng nói trong phiên đối thoại như là UN thường cái như này này. Là trực tiếp chúng tôi cam kết đạt được mức phát nhiều tại trong các vào năm 2050, 2050 đi. Ih ƀuh yơh. Tơlơi ñu kéo dài thời gian, kơ abih bang bruă ñu kiăng truh 2050 dih, kơ tơlơi ñu thành đạt, leh dơ̆ng tơlơi đĭ piar, leh dơ̆ng djru mơnuih lŏn čar, pô phŭn pô lŏn, leh kiăng đĭ piar tui. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ñu ƀu hmâo thành đạt tui ñu. Yua anŭn pă mơ̆ng hrơi ta ƀuh mă mơ̆ng lơ 8 blan 7 tơm plih. Anai lĕ lơ 11. Dŏ hrơi mơgi dơ̆ng pih yơh. Kơ tơlơi arăng črông sai kơ bruă ƀơi anih tui si ñu rơwơi ñu yua người dân bản địa. Ñu ƀu hmâo ngă ƀla tui pơdah pơdăp ƀơi anih pô mă bruă ƀôn gŭm ôh. Anŭn tŏ mơni pơanăp ta ƀuh arăng kiăng trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam tăm lĕ kơsem lăng. Leh dơ̆ng mŭt tơma tơdah ñu mŭt kiăng hăng tơlơi arăng pui ƀơ̆ng. Tui ră anai tăm lĕ, tui ră hrơi tăm brơi, tăm tih ta ƀuh leh, tui kơ anai Yuan anai lĕ ñu tui đe ĕp ană ƀôn sang Đêga ta pơthai anai. Hmâo phái đoàn ta ñu, ƀing kơ anai an ninh. Đe tui sem lăng ñu mŭt tơma hăng Thái. Ñu kơtlang ƀing mơnuih tị nạn. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu mă Y Quynh Bdap gơ̆. Laih dơ̆ng lơ 15, arăng phat kơđi Y Quynh Bdap kiăng tui tơlơi phiăn Thái. Yua dah dŏ ƀơi anih anai lĕ rơgao tơhan. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi anai hiư̆m pă, hơdră, kơ tơlơi Yuan anai arăng tŭ ư mơ̆ kơ tơ ñu, tui sơkai Mai Phan Dũng anai. Kơ tơlơi đại sứ Việt Nam dŏ pơ Mi dih. Laih anŭn črông sai hăng bruă Liên Hợp Quốc pơdah tơ ñu ƀơi anih Geneva. Anŭn yơh lơ ƀôn sang, rơkâo tơ ih sem lăng abih bang bruă hơdră ñu pơdah. Ruă ruê ñu mơdĕč mơdar plư kơ arăng kơ tơlơi ruă ruê anai. Phát biểu pơhiăp đĭ ƀơi anih Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc laih dơ̆ng ƀơi anih ñu yâo pô tlah kơđi Geneva lăm lơ 19 blan 6 thŭn 2027. Pap ñe thŭn 2024 kơ tơlơi anai ruă ruê. Ta ƀuh hiư̆m pă kết quả kơ ñu. Mă mơ̆ng anŭn ha blan, lĕ truh anai lĕ blan 7 anai arăng kơñăm, iâu kơ lĕ dơ̆ng tơ ñu mơdah. Hmâo ană ƀôn sang ta tŭm čô nao. Ruă ruê kơ tơlơi anai. Sĭt nik kơ ruă ruê tơlơi Yuan, ƀôdah hăng ka ƀu tŭm nŭm ôh, kâo khăp pap abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang ih sem lăng klĕ. Mơ̆ng đài VOA Hoa Kỳ, ƀôdah đài Á Châu Tự Do, ƀing ih hmư̆ đah hloh kơ tơlơi yit lê. Anŭn kâo tơlơi čun kơ tơlơi Jrai, ta kơ sem lăng ruă ruê anai, mơ̆ng anai pơanăp mơi hmâo tơlơi pơhing, mơi kơdah kơ lĕ klăp hrơi mông. Brơi kơ ană ƀôn sang kơ sem lăng, anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang, kơ bruă Đêga, lĕ kơ ta pô hlơi tơ jing. Anŭn Yuan ñu plư, lĕ pă ih nao pă dŏ. Hrơi tơm brơi, hrơi tơm brih, ih ƀuh laih, Yuan prai, Yuan mă lŏn lŏn. Yuan ƀu huĭ kơ ta arăng ta ră anai, yua hơget lĕ ñu thâo hlâo tơ kơ ñu ƀu kơjăp hăng ta ôh. Ñu kiăng ta pơgrŭng, laih tơ ñu hmâo cơ hội ñu kiăng mă ta mơdji kơ ta met wa. Anŭn mơ̆ng anai brơi ih thâo răng, dŏ anih lŏn čar tơpơngư, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ anih Thái kơ kaĭ mơ̆n. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.